Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-akini n wass-akini n 4 yulyu 2021, aql-aɣ d ass n lḥedd, d ass i ara d-tili temlilit gar la JSK akked Magra, d yiwet n temlilit yesɛan azal puissance 2. Acuɣef? Axaṭer am akken d timlilit n taggara n teqbuct n la Ligue neɣ la Coupe de la Ligue, akka teẓram, ad d-tili gar la JSK akked d Magra. Iwqet mazal ur d-iban ara s wudem unṣib, yella lehdur, imahat ass n 15, imahat ass n 20 neɣ 21, mazal ur d-iban ara. Mais en attendant, ass-akini d timlilit, ad s-nini à blanc, neɣ amek ara s-nsemmi, n la finale akini. D acu kan, diɣenni, tesɛa azal-is i uheggi n terbaɛt ilemẓiyen Inaddalen n Leqbayel, bac akkenni ad truḥ ar Cotonou avec un bon résultat ara d-tawi ass-agi, inchallah, d ayen i nettmenni, ad truḥ dans de bonnes conditions, u diɣenni ad tili, c'est un test diɣenni i la finale akkenni, akka i d-nenna. Donc, deux finales en une, sin akka qqaren. Tanemmirt a wid d-ikecmen yid-neɣ, i ɣ-d-ixedmen un message dihina. Ad d-nini kan, ass-agi d tilɣuɣa. Donc, d ass wis 29 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. La JSK gar-aneɣ kra n lweqt, ur tettɛeṭṭil ara, ɣef 8 n yiḍ ad d-tili temlilit gar la JSK akked, amek i s-qqaren, gar la JSK akked Magra. Ad d-tili ɣef 8 n yiḍ, akka t-id-niqal annoncé-d ad d-tili ɣef 7 n yiḍ, taggara ɣef 8 n yiḍ. Ass-akini d azɣal, d azɣal, deg ma yettruḥ cwiya, yettɣib cwiya yiṭij, tettismiḍ-d lḥal akka am tmeddit-akini, ṣṣbeḥ ḥusseɣ iman-iw d akini ur yeḥma ara lḥal akka am zgelli deg uzal, umbeɛd ad wen-id-ḥkuɣ. Ad wen-d-sekneɣ kan tamdint n Tizi Wezzu, akkagi tura. Voilà, ha-tt-a temdint n Tizi Wezzu, di teswiɛt-akini, mazal yeḥma lḥal, mazal yeḥma lḥal, iṭij yekkat ar uqerruy, surtout deg uzal-akini i iɛeddan, vraiment, ma nniɣ-awen, tuɛer, yuɛer yiṭij, yuɛer, uliɣ di la nouvelle ville, newwi-d le bus, yeḥma lḥal, xas la bavette, obligé ad tesxedmeḍ ɣef waṭṭan-akini i d-tezzin. En même temps, l'encombrement, ad tleḥḥuḍ yeṣɛeb, le bus ileḥḥu difficilement, ad tawiḍ takeṛṛust, c'est un problème. Donc, ad wen-id-iniɣ lḥala, mi tameddit-akini, inchallah, i temlilit-akini ara d-yilin la JSK akked Magra, ad tṣubb cwiya le niveau n lḥamu-yakini. Ad nuɣal ɣer tilɣuɣa, bac ur netteffeɣ ara hors sujet, ad nuɣal ɣer tilɣuɣa n wass-akini, anda aṭas n temliliyin i yebdan akka, bdant akkagi tura, ugar-asent tin n Sṭif di Lemdeyya. Ilaq ad teẓrem belli Sṭif attan, ǧǧiɣ-tt texṣer tura les résultats anda ten-ttwaliɣ, ǧǧiɣ-tt texṣer sin yiswiyen ɣer ulac, 8 dqayeq mbeɛd imi tebda temlilit. C'était incroyable. Et pourtant, texṣer Sṭif 2 à 0 au bout de 10 minutes. 10 minutes, wwin-asen-id ṣṣḥab Lemdeyya sin yiswiyen ɣer ulac, d ayen ara iṣeɛben tamsalt i Sṭif, u CRB tettabaɛ deffir. Lmuludya n Wehran, ula d nettat, wwḍent imahat kra n lweqt kan, la première mi-temps, mazal ur tfuk ara, ad tili tfuk tura la première mi-temps, texṣer zdat l'USMA, yiwen yiswi ɣer ulac. Lparadou yexṣer deg unnar-is ula d nutni, le PAC yexṣer yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Cclef. Voilà. Donc, d wakini kan i nezmer ad t-id-nini ɣef temliliyin i d-yettwaheggan i wass-akini, ma tebɣam ad wen-id-awiɣ akkit d acu n temliliyin n wass-akini, surfet-iyi anda tt-rriɣ, voilà. La 29e journée, ass-akini, donc, La JS Saoura terza ar Qsenṭina, atan lmatch di télévisé, tzemrem ad twalim, ad teẓrem. La JS Saoura, akken teẓram, tesɛa lfayda bac ad taẓ di le podium. Akken teẓram, terbeḥ-d la JSK ussan-akini iɛeddan. Ad d-nini kan, l'Olympique Lmuludya n Wehran, akka wen-nniɣ, texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, meɛna mazal terbeḥ, timlilit tettkemmil. L'Olympique Lmedya diɣen terbeḥ Sṭif sin yiswiyen ɣer ulac, kra n ddqayeq kan imi tebda temlilit. Nnehd, ass-akini ad turar Nnehd akked la JSM Skikda, le PAC Cclef, Relizane ad terzu ɣur-s Ɛin Mlila, Lmuludya n Lezzayer ad terzu ɣur-s Lwidad n Tlemsan, Belɛebbas ad terzu ɣur-s CRB. CRB diɣen ula d lmatch-akini ad t-netbeɛ, axaṭer ad nwali amek ara s-yeḍru dihina, bac la JSK ma terbeḥ ass-akini ad tesɛu peut-être l'occasion ad taẓ ar zdat. Burǧ Buɛrariǧ ad terzu ɣur-s Biskra, ma la JSK ad terzu ɣur-s NC Magra. Malak Lfal Lɛali yeffeɣ-d ass-akini di l'équipe la réserve, l'équipe la réserve, donc, i irebḥen timlilit-ines akked l'équipe espoir n Magra, sin yiswiyen ɣer ulac, sin yiswiyen i d-yewwi, bien sûr, imyuraren-nni i d-tewwi la JSK di lmerkaṭu iɛeddan, Ɣanem akked, surfet-iyi, anda ruḥent les notes-inu, xerbent-iyi les notes, voilà, surfet-iyi dqiqa, ad d-afeɣ ɣef temlilit-akini. Voilà, l'équipe réserve i d-yewwi Harun akked Ɣanem, i d-recruté la JSK di lmerkaṭu-yagi iɛeddan, aneggaru, ad d-nini hivernal yettwaxdem di tefsut. Harun akked Ɣanem d nutni i d-yewwin sin yiswiyen i si terbeḥ l'équipe réserve n la JSK. D Lfal Lɛali i ma ad swayakini ad terbeḥ timlilit i d-itteddun. Din kan la JSK texdem l'entraînement-ines uheggi iḍelli d tameddit. Donc tura ad d-taẓ, ad d-theggi iman-is i temlilit ara d-yilin ass-akini ɣef 8 d asawen. Ad nini kan diɣenni ad nuɣal ɣer l'équipe réserve n la JSK. L'affaire-nni ideg i terza ɣer Ṣawra, yeffeɣ-d sɣur la commission de discipline, ɛla ḥsab isali i d-yewwi en exclusivité, comme toujours, Mass Samir Lamari, xas akkenni mazal officiellement ur d-yeffiɣ ara le site internet de la Ligue de football, yenna-d belli la JSK tettwaxeṭṭa par 3 points, kksen-as tlata tneqqiḍin, rnu-yas fkan tlata les buts akked tlata tneqqiḍin i la JS Saoura, imi tewweḍ, ɛla ḥsab akken t-id-yenna le directeur du match. U diɣenni, en plus de ça, la JSK ad tettwaxeṭṭi s 250 000 dinar, c'est-à-dire 25 melyun ara txelleṣ, imi akka tewweḍ en retard. Ad nernu kan, balak ad d-nini awal, en toute indépendance, il vaut mieux ad t-id-nini, s l'ISR radio n chaîne 2, la dernière fois, di temlilit i d-yellan, donc la radio chaîne 2, nesla-yas, tenna-d, yenna-d yiwen n expert yesteqsan un certain Bey, yenna-yas lqanun ilaq tirebbuyaɛ ad d-awḍent ɣer unnar, ad d-awḍent bac ad urarent ɣer unnar, tirebbuyaɛ ssaɛa d nnefṣ ilaq ara d-awḍent. U les équipes, u les arbitres ad d-awḍen snat swayeɛ uqbel ɣer, amek i s-qqaren, ɣer unnar bac ad qablen tilufa. Voilà, yenna-t-id akkagi, umbeɛd, bien sûr, yenna-d amer d lebɣi quand même, un retard, akken yebɣu yili lḥal, surtout ayen yeɛnan akka tarbaɛt n la JSK yerzan par plus azal 1200 les kilomètres ɣer Beccar, amer d lebɣi ad uraren. Xas yeɛni diɣenni c'est un danger. Imaginez, tarbaɛt ur teṭṭis ara, truḥ i lbus, ad taweḍ kan ad telɛeb seddaw n yiṭij, lḥamu d ameqqran, cwiya d aɣbel ameqqran imahat. Voilà, nebɣa ad t-id-nawi wakini, ad d-nini kan une bonne nouvelle balak pour la JSK, c'est que le Raja de Casablanca, iwala turar timlilit-ines n taggara n tbuct n la CAF, texṣer iḍelli deg unnar-is zdat n Wydad n Casablanca, tamdint kif kif, sɛan annar, Allah Allah, mannawen sɛan annar, Allah Allah, seknen-t-id, texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen. U nwala amek i tetturar le Raja, il n'est pas très fort, hein. Il n'est pas très fort, icebba-yi-d Rebbi, la coupe ar d akka ara tt-id-awin di Cotonou, la JSK ad tt-id-awin. Ma akken i tturaren le Raja, wallah, vraiment, normalement, la coupe tuli d asawen akken iɣenna winna. Donc, le Wydad de Casablanca irebḥen deg unnar, enfin, à domicile, icebba-yi-d Rebbi annar-nni bḍan-t gar-asen, à domicile, win n Casablanca, win n Casablanca. Donc, le Wydad n Casablanca attan deg tqacuct n tilɣuɣa, s 57 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id Raja s 48 tneqqiḍin. Umbeɛd tettabaɛ-d terbaɛt umi qqaren FAR, les Forces Armées Royales, neɣ amek i s-qqaren, tettabaɛ-d deg umkan wis tlata s 41 tneqqiḍin. Donc le championnat pratiquement iban-d ad yuɣal ad tawi Lwidad n Casablanca i tikkelt nniḍen, axaṭer tettawi aṭas, tettawi aṭas les titres, le Wydad de Casablanca akked Raja, mbeṭṭunt gar-asent les titres. Ad nini kan diɣenni, tura, ma tebɣam ad d-nawi kra n yisallen sya u sya, uqbel ad awen-d-sekneɣ iɣmisen d acu i d-wwin. Tamezwarut, yeffeɣ-d lexbar belli ad tebdu azekka yiwet n tiliẓri n waddal neɣ une chaîne sportive iwumi qqaren Jeunesse Sport neɣ Ccabab wa Rriyaḍa. Ad tebdu la diffusion azekka, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ deg isallen sya u sya, bien sûr, c'est une chaîne publique. Ad d-ternu ɣer la chaîne i yellan tura privée, umi qqaren Lheddaf TV, c'est les deux seules chaînes i yettwassnen akkagi d akini, c'est la seule chaîne, hein, Lheddaf TV, tura ad d-ternu ɣur-s d akini. Donc ad tili une chaîne sportive, balak neḍmeɛ akken ad tettilivizin un maximum de matchs, ad d-ternu di l'audiovisuel n tmurt n Lezzayer. Ad nernu asali nniḍen, ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen diɣenni, qqaren le championnat ad ifak waqila ass n 21 ɣuct, le 21 août ara ifak le championnat. D acu kan, est-ce que la CAF ad teqbel ayakini neɣ xaṭi, surtout la désignation trebbuyaɛ ara d-yekkin di les compétitions africaines, ur neẓri ara. Donc voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ uqbel ad fakeɣ di temsalt akini akked les informations sya u sya, ad wen-id-awiɣ aṭṭan n Covid mazal-it yettezzi i tmurt-nneɣ, yettnerna. Gar yiḍelli d wass-a, 464 imuḍan ijdiden i d-déclarin, gar-asen diɣenni llan 10 n wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Ad inin kan d lɛali lemḥadra, nniɣ-awen rziɣ ass-akini dans une structure de la santé, anda wa yersa la bavette, ur tt-yersa ara, mlalen yimdanen, lḥamu, la climatisation ulac, Umbeɛd syenna imi d-ɛeddaɣ xedmeɣ un contrôle médical, teẓram nekkni s yemɣaren nettɛic s les contrôles médicaux, anda kul 3 cchur ilaq ad teẓreḍ da cardio, da endocrino, surtout aṭṭan n sskeṛ, aṭṭan n sskeṛ, aṭas i t-yuḍnen, aṭas, aṭas i ixeddmen les contrôles, walaɣ dinna, gar-asen ula d nekkini, yuli-yi ciṭuḥ, heureusement c'est les cachets kan tura, mi qqaren-ak ma ur tḥudreḍ ara iman-ik, yezmer ad k-yali encore plus, ad tuɣaleḍ l'insuline, les piqûres ṣṣbeḥ tameddit, ad yesser Rebbi kan akk ɣef imuḍan, tamsalt akini n waṭṭan n sskeṛ, acuɣef? Axaṭer ntess aṭas n lgazuz, ntess aṭas n leḥwayeǧ yessukren s waṭas. Ḥadrewt iman-nwen, axaṭer ma tkecmem deg-s, umbeɛd c'est des contrôles mkul 3 cchur, ilaq ad teẓreḍ un endocrino, ad k-iwali, ad k-iqis, ilaq ad txedmeḍ diɣen des analyses, ma yuli kter neɣ xaṭi, ma k-yernu la dose neɣ amek. Donc, ḥadrewt iman-nwen, ḥadrewt iman-nwen, tamsalt n sskeṛ, walaɣ diɣen ayen i d-yerran lwelha, walaɣ d tulawin s aṭas i ixeddmen les contrôles médicaux, am wakken d tulawin i ttaḍnen aṭas sskeṛ. Nniɣ-awen-id, aṭṭan akken yettekk-d di sskeṛ déjà, mi yettekk-d di leḥwayeǧ nniḍen, soit l'hérédité, soit iwerret-it-id yiwen ɣer imawlan, soit diɣenni, imi ara teḍru yiwen lxelɛa neɣ ad yuqem, yettak-d sskeṛ akini, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, nekkni dayen yeṭṭef-aɣ tura nɛic yes, nkemmel akkagi, ad d-yefk Rebbi kan liser amek ara nqabel tilufa. Nniɣ-awen imi d-nuli di le bus, yiwen lḥamu, wayra c'est la bavette wa xaṭi, c'est vrai tura llan wid izemren ad lḥun bla la bavette, axaṭer xedmen amek i s-qqaren le vaccin. Wiyiḍ, bien sûr, ilaq ad ḥadren iman-nsen. Ad nuɣal, bac ur ttɛeṭṭileɣ ara yid-wen tamsalt akini n waṭṭan, ad nuɣal tura ɣer la revue de presse. La revue de presse, d acu i d-wwin ass-akini yiɣmisen am Compétition akked Le Buteur, tamezwarut Compétition ixdem-d quand même un titre très significatif, mbeɛd mi yeblisi Suyad akked Buleḥya, xedmen-d JSK, attention, danger, akka t-id-tettwalim dakini, JSK, attention, danger. Voilà amek i t-id-xedmen, d acu i lmeɛna-s? D'autres blessures seraient catastrophiques. Eh oui, bien sûr, ilaq, il faut faire attention, ilaq les joueurs ad ḥadren iman-nsen, mačči ad ḥadren iman-nsen, ula d asleɣmay axir ad d-issekcem kra n les joueurs nniḍen, ur d-issekcam ara wid yellan essentiels pour la finale de la CAF. Xas diɣenni ilaq ad uraren bac ad qablen tamsalt i d-iteddun. Vraiment, c'est un vrai problème, surtout imi d-yeḍra tamsalt-agi n Buleḥya. D'ailleurs, akka t-id-xedmen, officiellement forfait pour la finale, Boulahia, docteur Djadjoua va tenter le miracle, je ferai tout pour le récupérer. Ata amek i t-id-xedmen dagi. Voilà, ɣef Boulahia, d acu i d-uran ass-akini. Donc, ilaq ad ḥadren iman-nsen di temlilit-akini n Magra, hein, c'est un vrai casse-tête, c'est un problème, il faut faire attention, ilaq ad nḥadren les joueurs, xaṭer mulac diɣenni ad teṣɛeb temsalt ɣef la JSK. Dakini, di les pages internes, akka d-tettwalim, Taoussi JSK Raja serait une très belle finale. Donc Rachid Taoussi, l'ancien entraîneur du CR Belouizdad et de l'Entente de Sétif, i d-steqsan akka i d-nnan dakini. Bon, maɛlic, nnan-d ass-akini ɣef wayen yeɛnan le déplacement n yimyuraren, dɣa les supporters surfet-iyi ɣer le Cotonou, JSK, ministère de la Jeunesse et des Sports, rendez-vous décisif aujourd'hui. Ɛla ḥsab akka i t-id-wwin dakini, ad yili, ad d-tili ass-akini yiwet n temlilit, donc, avec le ministère de la Jeunesse et des Sports, ma yella ad rzun les supporters akka, ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi dakini Compétition. Voilà. Wagi ad nuɣal ɣur-s deg wussan i d-iteddun, ad nẓer ma dɣa d ṣṣeḥ, ma yella ad d-yili wayakini, parce que c'est cher, le billet sera très cher, bac ad iruḥ un supporter ar dihina, iḍelli heddren 12 melyun neɣ 13 melyun n centimes pour le billet d'avion, hein, bla tura ilaq ad xedmen test PCR, ilaq diɣen ad feḍren, ad nsen, ça va chiffrer beaucoup. Voilà. Donc, d wakini i t-id-wwin dakini. Dagi qqlen-d, déclaré forfait pour la finale, donc, akka wen-id-nniɣ, Jajwa, docteur Jajwa, yenna-yas, je ferai le nécessaire bac akkenni ad irécupérer Boulahia. Di tama-s Lavagne, on a déjà étudié le jeu du Raja, akka t-id-tettwalim, dakini i t-id-wwin. Donc, il faut qu'on relance la machine avant la finale. On fera tout pour offrir le trophée aux Africains, aux supporters. Il y a toujours un risque de blessure. Ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi Compétition. Ad nuɣal ar Le Buteur, Le Buteur di tama-s yewwi-d akkenni, Lavagne mise sur un succès. Il faut se ressaisir, Abdeslam, tout pour revenir avec le trophée du Bénin, d waki i d-wwin ass-akini Le Buteur, akka d-tettwalim daki. Voilà, d waki, d taki d la une, wwin diɣen ɣef trebbuyaɛ nniḍen, bien sûr. Akka d-tettwalim dakini, anda i d-wwin awal n Neɣiz, asleɣmay n Lmuludya n Lezzayer, i d-yennan belli turarin akkin i d-yettilin ɣef 9 n ṣṣbeḥ di championnat-akini, deg uzɣal am wakini, c'est grave, ilaq ara ad yili wayakini. Ass-akini diɣenni wwin-d dakini ɣef NC Magra, timlilit akked Magra, une victoire pour se rapprocher du podium. Voilà. هذه هي. Atta amek i tella. Souiat d'attaque, Boulahia, très incertain. Voilà. Akka i d-wwin dakini. D acu nniḍen i d-rnan dakini? Ɛla kulli ḥal, c'est des informations générales kan, il n'y a pas quelque chose, il n'y a pas quelque chose de akka nniḍen, akka tettwalim les titres, awen-d-fkeɣ kan les titres akkenni. Voilà. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, l'essentiel, akka ciṭuḥ ad yebdu, bien sûr, ad tebdu temlilit ɣef 8 n yiḍ, ur yebɛid ara aṭas. Ad wen-iniɣ ad neqqimet di la deuxième mi-temps, ma tebɣam ad d-truḥem, melmi iwala la première mi-temps. Ad nuɣal deuxième mi-temps en direct, ad netbeɛ timlilit akini, wa tt-id-nkumanti, anda tzemrem ad d-tessiwlem, wa ad d-tinim awal-nwen. Voilà, en attendant, ad ruḥeɣ ad vérifier ɣer wanda wwḍent temliliyin i yebdan, wa d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akini n temdint n Tizi Wezzu. Aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen bac kan ad d-nxebber belli Sṭif texṣer 3 yiswiyen ɣer ulac. Eh oui, l'Olympique n Mdiya, di dqiqa tis 60 déjà, teɣleb Sṭif s 3 yiswiyen ɣer ulac. Ma d l'USMA, mazal-itt terbeḥ di Wehran, 1 yiswi ɣer ulac. Cclef terbeḥ di Ddar Lbiḍa, nettat akked Paradou, 2 yiswiyen ɣer 1, voilà. Yeɛni, bac ad twalim ɣer wanda ssawḍent temliliyin n wass-a, donc ad d-nini kan, voilà, amek i tleḥḥu tilɣuɣa i tmurt-nneɣ, ur tt-tfehmeḍ ara. Akka, Sṭif ihi texṣer 3 yiswiyen ɣer ulac, dqiqa 65 tura, akkagi. Donc, c'est une lourde défaite pour Sṭif i yellan deg uqerruy tilɣuɣa. Ça veut dire yezmer ad as-iruḥ championnat, surtout le CRB, Cabab Belouizdad, iɛewen-d bac ad d-yuɣal mliḥ di tilɣuɣa-yakini, ma la Ṣawra mazal ur d-iban ara ɣer wanda ara tessiweḍ ass-akini. Bien sûr, ad neqqim yid-wen, ad nernu akka ciṭuḥ, ad nwali anta l'équipe i d-ixeyyer Mass Lavagne i wass-akini. Ad neqqim akka yid-wen, ayama yefka-d exactement anta d l'équipe, bac ad awen-tt-id-awiɣ. Umbeɛd ad negzem le direct akini, ad t-neḥbes, wa ad d-nuɣal di la deuxième mi-temps, JSK Magra, NC Magra. Voilà. D wikini akk i d lexbarat n wass-akini i d-yeffɣen ass-akini. Qqimet-d yid-neɣ, timliliyin ara yebdun akkagi tura ɣef 7, Lmuludya n Lezzayer akked Widad n Tlemsan, Belɛebbas akked CRB, Burǧ Buɛrariǧ akked Biskra. Ma la JSK ad tebdu temlilit ɣef 8 n yiḍ. Donc, qqimet-d yid-neɣ akkagi, ad nernu ciṭuḥ, imahat la JSK ad d-communiquer l'équipe, le 11 entrant, dinna nwali amek la vision n Denis Lavagne, ma yella ad iḥader kra les joueurs, neɣ ad ten-yesselɛeb, ay axaṭer imahat ad s-fken lqima diɣen i tilɣuɣa, bac ad tfak di le podium d lɛali, ma tfuk d tis snat, bien sûr, bac ad tili ad telɛeb, ad turar la Ligue des Champions xir la Coupe de la CAF. Voilà, akka i t-qqaren ɛla kulli ḥal, c'est la meilleure compétition, c'est la Ligue des Champions, mačči d la Coupe de la CAF, akka i tettwassen. Acuɣer? Axaṭer la Coupe de la Ligue, c'est pas, c'est des éliminatoires, c'est pas les équipes championnes yettalin ɣer la Coupe de la CAF. C'est pas les équipes championnes, alors que les équipes championnes, d tidak i d ṣṣeḥ. D tidak i d ṣṣeḥ. D tidak yetturaren i tilɣuɣa, axaṭer la Coupe de la Ligue tezmer ad tili yiwet terbaɛt en troisième division, tezmer ad tawi la Coupe de la Ligue par les éliminatoires, et cetera. Mais est-ce que pour autant c'est une grande équipe? C'est pas évident, hein. La logique de la coupe, elle diffère de la logique du championnat. Qqimet-d yid-neɣ, ad wen-ǧǧeɣ ttṣawra-kini n temdint n Tizi Uzzu, ma tebɣam ad tent-id-nwali, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen akka ciṭuḥ, imi ara d-tefk la JSK s ttawil n Facebook, tettak-d le 11 entrant, dinna ad nwali est-ce que Lavagne ad iḥader kra n les joueurs, neɣ ad ten-yessurar, ad uraren, neɣ xaṭi. Qqimet-d yid-neɣ. Azul i tikkelt nniḍen, aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen akken ken-weɛdeɣ. Tamezwarut ad d-nawi ɣef temliliyin i d-yellan ass-akini. Snat temliliyin fukent akka tura ɣef 7 n tmeddit. D tin n Muludya n Wehran akked l'USMA i ifuken yiwen yiswi ɣer wayeḍ. 1-1 gar Lmuludya akked l'USMA. I snat ttazzalent ɣef le podium, donc mcubakent, truḥ-asent yiwet n tenqiḍt, am tin, am tin. Donc ad awint tineqqiḍt, tineqqiḍt. Di tama-s, la JS Saoura i irebḥen la JSK abrid iɛeddan, ula d nettat tettazzal ɣef le podium. Texṣer la JS Saoura zdat n Qsenṭina, yiwen yiswi ɣer ulac, le match terminé, tfuk temlilit. Ma d la JSK tura i tettheggi, ad d-kecmen yimyurar, ttheggin iman-nsen bac ad uraren akked NC Magra. Nwala-d tarbaɛt ara d-ikecmen, ssufɣen-tt s wudem unṣib aniwi, wikini d Bambuṭ, Kerrum, Ben Crifa, Suyad, Ayt Ɛebdeslam, Rayaḥ, Meddan, Uqasi, Ben Cɛira, Nezla akked Ben Sayaḥ. D wikini ara d-ikecmen. Ma d les remplaçants, yella Ḥadid, Ḥemrun, Ben Ɛebdi, Neccaṭ, Buɛliya, Ṭubal akked Ḥedduc. Akka nettwali ihi, Denis Lavagne ad d-isekcem l'équipe type-ines, pratiquement, balak ay iɣab yiwen neɣ sin, imi d-ikcem Suyad yuɣal-d, donc yeḥla, c'est une bonne chose. D Buleḥya kan ara iɣiben, ur d-yekka la les remplaçants la walu. Akked, donc, voilà, normalement, d l'équipe type n la JSK i nessen tineggura-yagi yetturaren, d nettat i d-yuɣalen, i d-yerra Mass Denis Lavagne. Mazal ttkemmilent temliliyin, bien sûr, tura, balak ad negzem le direct. Llant tid yewwḍen en deuxième mi-temps. Bien sûr, ad d-nuɣalet akkit à la fin temliliyin-akini, ad d-nawi imi ara tfak terbaɛt n la JSK aḥric amenzu, ad d-nawi en direct, anda ad d-nawi d acu i d-yellan temliliyin, llant tid ad bdunt ɣef 7, donc ɣef lewhi n 9 ad fakent temliliyin-akini. Nekkni, c'est l'occasion ad d-nawi ɣef temliliyin, en même temps ad d-nawi ɣef la JSK, la première mi-temps, amek ara tɛeddi, ma yella ad d-tawi le but la JSK, ad iḥudd Rebbi ur s-id-tawi ara Magra, xas yeɛni Magra, il est bloqué, il est, akken qqaren akkenni, gonflé à bloc, bac ad tebɣu ad texdem un bon résultat dagi di Tizi Uzzu. Qqimet-d yid-neɣ ad nernu kra, ad nwali snat trebbuyaɛ, imi ahat tura ad fakent temliliyin-akini, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad d-nawi d acu i d-yellan. Donc, ad d-smektiɣ Lmuludya Wehran d l'USMA 1-1, ifuk temlilit, CS Constantine akked la JS Saoura, yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ CSC. Donc, la JS Saoura, akken qqaren s taɛrabt, makanek traweḥ. Ur tettaẓ ar zdat, ur tettuɣal ar deffir. Ad nwali tura d acu ad d-iḍrun. La JSK tesɛa une occasion bac ad taẓ ar zdat, bac ad terbeḥ, ad tawi tlata tneqqiḍin, bac ad teqḍeɛ ciṭuḥ Lmuludya Wehran yellan zdat-s, ad teqḍeɛ ciṭuḥ la JS Saoura, ad teqḍeɛ diɣenni Sṭif i ixesren akka tura tlata yiswiyen ɣer ulac. Mazal tettkemmil temlilit, ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Ma yella s'il y a quelque chose d ajdid, ad t-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ, en attendant, kun-ǧǧeɣ tamdint n Tizi Uzzu, qrib ad iɣib yiṭij n wass-akini, yeḥma lḥal aṭas dagi di temdint n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim dakini. Azul i tikkelt nniḍen, uɣaleɣ-d ɣur-wen bac ad d-nawi isallen ineggura, balak gar-asen win qui est intéressant cwiya, d-iniɣ yessefraḥ, ad yili timlilit n la JSK akked Magra ur tesɛedday ara i tiliẓri, meɛna la page officielle n la JSK txebber-d belli ad d-xedmen live. Donc ad terzum ar la page officielle n la JSK, anda ad d-xedmen un live avec les moyens techniques i sɛan, bien sûr, xir n ulac, akken qqaren, ad d-twalim le live akini dinna. Mačči ḥaca la JSK, aṭas n trebbuyaɛ nniḍen ur d-ttɛeddayent ara di tiliẓri. Ass-akini le seul match i nwala ɛeddan di tiliẓri d winna n la JS Saoura, donc, surfet-iyi, Qsenṭina contre la JS Saoura, ifukken akka tura, terbeḥ Qsenṭina yiwen yiswi ɣer ulac. Akk temlilit tura akka tesɛedday di la page web n l'ENTV, takini d tin n Lmuludya n Lezzayer akked Lwidad n Tlemsan. Tiyiḍ akkit ulac, ulac ttṣawer, ur nwala ara anda llant ttṣawer bac ad netbeɛ le championnat n wass-akini, anda ma drus yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10 temliliyin. Ḥaca yiwen le match i télévisé, wayeḍ la page web, akken teẓram la page web, c'est une diffusion, amek ara s-nini, techniquement ur meqqret ara, ur d lɛali ara, techniquement ur d-yettbin ara mliḥ le match. Donc, voilà, d acu kan, nniɣ-awen, donc ad yili un live di la page officielle n la JSK, ad d-xedmen un live, tzemrem ad terzum ar dinna, ad twalim timlilit akini gar la JSK akked Magra. D acu, ad nuɣal ɣer kra isallen, mazal ttkemmilent trebbuyaɛ nniḍen, ad nuɣal ɣer isallen i d-newwi ass-akini, tamezwarut, l'équipe réserve terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Magra, d iswiyen i d-yewwi Harun akked Ghanem. Ma neqqim kan di la réserve, la réserve, la JSK tettwaxeṭṭa, tamezwarut l'équipe-ines réserve ad texṣer tlata tneqqiḍin akked tlata les points, wa tettwaxeṭṭa diɣenni s yiwet leɣrama n 25 melyun ad ten-txelleṣ, imi tarbaɛt n la JSK tewweḍ en retard ar Beccar, anda i tettwabna ad d-tili temlilit ɣef 9 dinna di Ṣawra. D acu nniḍen, ad nxebber kan, gar isallen i d-newwi akkit, nɛiwed ad ten-id-nawi, d akkenni azekka, normalement, ad fetḥen yiwet n tiliẓri tamaynut di tmurt n Lezzayer, une nouvelle chaîne de télévision, donc ara yettabaɛen le secteur public, akken teẓram, tesɛa aṭas les chaînes nniḍen, donc l'ENTV, neɣ qqaren-as l'EPTV, entreprise publique de télévision algérienne. Donc, ad tlansi azekka yiwet la chaîne sportive, d yiwet la chaîne ara d-yernun ɣer tama tin i yellan di privé, imi qqaren Lheddaf TV, d yiwet la chaîne i ttabaɛen aṭas, xas kritikin-tt, ur tesɛi ara ttawilat imeqqranen, mais txeddem leqdic lɛali, txeddem ayen i tezmer. Ɛla kulli ḥal, nekkni i tmurt-nneɣ, xdem kan ayen tzemreḍ, akka am nekkni dagi, Kabylie News Télévision, nxeddem ayen nezmer, xas akken i nesɛa aṭas n yexṣimen i d-yekkaten deg-neɣ, i d-yewten deg-neɣ, meɛna nekkni mazal nettaẓ ar zdat, d nutni kan ay yuɣalen ar deffir, xaṭer nekkni nxeddem en professionnel, nettawi-d akk isallen, ur nḥetteb ara, ur nettmil ara lǧiha neɣ tayeḍ, voilà. Donc, voilà, bɣiɣ balak ad ɛiwdeɣ, ad d-iniɣ kan, la JSK, akka wen-id-nniɣ, tessekcem-d imyuraren ara yuraren ass-akini, d pratiquement d l'équipe type, ma tebɣam ad awen-id-ɛiwdeɣ ismawen-nsen, d l'équipe type i yetturaren la JSK, xas akken ilaq ad ḥadren, axaṭer tetteddu-d la coupe de la CAF gar-aneɣ 6 yyam neɣ 6 yyam. Donc, meɛna Mass Lavagne, netta ixeyyer ad d-isekcem Bambuṭ, Kerrum, Ben Crifa, Suyad, Ayt Ɛebdeslam, Rayeḥ, Meddan, Uxasi, Ben Cɛira, Nezla akked Ben Sayeḥ. Pratiquement l'équipe type n la JSK i nessen ussan-agi ineggura, d tinna i d-yessekcem Denis Lavagne. Ur ikukra ara les blessures, ur ikukra, il préfère akkenni ad uraren, akkenni ad heggin iman-nsen, u diɣenni ad heggin i temlilit n taggara n la Coupe de la Ligue, tella la Coupe de la CAF, umbeɛd la Coupe de la Ligue, nettat tarbaɛt n JSK akked terbaɛt akkenni exactement n Magra. Donc, bla ccek ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen avec un très bon score. Ad nini kan les remplaçants diɣenni, c'est les mêmes, toujours l'équipe type la JSK, Ḥadid, Ḥemrun, Ben Ɛebdi, Neccaṭ, Buɛaliya, Ṭubal akked Ḥedduc. Donc, pratiquement, d tarbaɛt i nessen la JSK i yetturaren tineggura-yakini, d takini ara yuraren ass-akini diɣenni. Tura, bien sûr, ilaq yiwen ad s-nini ad iḥudd Rebbi kan, ur neẓri ara amek ara tɛeddi temlilit-agi, ncallah kan ad tɛeddi di lehna, bac akken ur d-ttilint ara les blessures, les joueurs nniḍen, akka teẓram Buleḥya, netta ad yili, ad yeṣɛeb bac ad yeḥḍer la finale la Coupe de la CAF. Malheureusement, xas akkenni, docteur Ǧaǧwa, win yettabaɛen tarbaɛt n la JSK, amejjay yettabaɛen tarbaɛt n la JSK, yewɛed belli ad yexdem lmeǧhud-is bac Buleḥya ad d-yuɣal, imahat ad yekki, mais c'est dans un grand doute, ɛla ḥsab akken i t-id-nenna, axaṭer yečča tiyita ɣer tama n tgecrirt, u qqaren deg zik-nni, qqaren-ak win t-yuɣen deg tgecrirt, d tin akken i yuɛren, d tamsalt i yuɛren, ma tuɣeḍ-tt deg tgecrirt, ilaq ad tḥadreḍ tagecrirt-ik. Ma tuɣeḍ-tt deg tgecrirt, c'est un vrai problème. Ad t-icfu Rebbi, ad icfu Rebbi Buleḥya, u ad d-yuɣal s lɛejlan. Voilà, d wakini i d isallen i wen-d-xeyyreɣ ass-akini, neqqim-d yid-wen akkagi, xas nettruḥ nettuɣal. D tameddit n wass, yeḥma lḥal dakini di Tizi Wezzu, ḥkiɣ-awen-id zgelli amek i d-uliɣ ɣef lewhi n 12, vraiment, c'est l'enfer, c'est l'enfer. Semḥ Rebbi, c'est pas l'enfer, nwala ara l'enfer d acu. Qila Rebbi, ibeɛɛed Rebbi fell-as, wa t-ibeɛɛed Rebbi fell-aneɣ. Mi meɛna-s yeḥmem lḥal, mačči d kra. Ddiɣ-d di lbus, pas climatisé, rnu-as lɣaci, ayen yessuqamen akk, c'est vraiment infernal, akken qqaren, yeḥma lḥal. Tura akka yebda yettbuḥru-d kra lḥal, dakini di temdint n Tizi Wezzu, i tettwalim akka dakini, d talemmast n temdint, akka tettwalim, voilà, as-nini atan di 32 degrés, 33 degrés, akkagi tura, yeḥma lḥal quand même. Voilà, d wakini kan ara wen-id, i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ akka tameddit-agi, wwiɣ-awen-id kra isallen. Neḍmeɛ ur tettut ara xedmut les likes, walaɣ-ken tineggura-agi txeddmem les likes, ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Aṭas n wid i ɣ-ixeddmen les dislikes-nni, bac akken ur ken-yettaweḍ ara le signal belli nxeddem les likes. D takini d taḥraymit, ad yili yiwen ad yettwali leqdic-nneɣ, imeɛna ad yexdem dislike bac ad yesseɣḍel la chaîne, ad yesseɣḍel les directs-nneɣ, lxedma-nneɣ, c'est un travail d'utilité publique, ur ttqellibeɣ ara la yi-ixelleṣ yiwen neɣ ad xellṣeɣ yiwen. Ttqellibeɣ ad nexdem di leṣlaḥ, on se rend utile akken nezmer, s ttawil akken nezmer, twalam même la tenue normale, nxeddem normal. Donc, ad wen-iniɣ, xedmut les likes-nni d lɛali, ça donne i le système YouTube, système YouTube, s les likes-nni, il favorise un direct par rapport à un autre. Imi ara iwali aṭas les likes yellan, yettfavorizi-t, yettak-as lqima. Ma iwala aṭas les dislikes, ad s-yini wakken le programme il n'est pas apprécié, ur t-ḥemmlen ara lɣaci, donc ad t-yerr ar deffir. Ulac acu ara yexdem. Nekkni nwulef-iken, aṭas n leḥbab i nesɛa, i ɣ-yettabaɛen, qqaren-aɣ-d tiswiɛin avec des messages, i ɣ-yettceggiɛen. Qqaren-d leqdic, nettwali-t, Dda Muḥend Saɛid, sniɣ tanemmirt-nwen, qqaren-d nettwali-t, nettabaɛ, xas ur d-nelli ara le direct, nettwali umbeɛd la vidéo. Donc, mais quand même, le like-nni, xas imi ara twalim la vidéo, xedmut le like-nni. C'est très important. Tabonnim diɣenni, axaṭer tura le top chat-nni ttaǧǧaɣ-t uniquement pour les abonnés. Wid ur yellan ara abonnés à la chaîne, ur zmiren ara ad d-awin awal di le top chat. Donc, ma tebɣam ad tettekkim yid-neɣ, ilaq ad tabunim, u diɣenni d lɛali, ad wen-nini d lɛali ad txedmem le like-nni bac ad iɛiwen la diffusion, c'est-à-dire ad tesbin, imi ara xedmeɣ en direct, temtem ad ken-in-yaweḍ le signal belli aql-aɣ nxeddem en direct, ad d-nawi asali ɣef waya neɣ ɣef waya neɣ ɣef waya. Uqbel kan ad fakeɣ, ad d-iniɣ belli nettraǧu ad d-ffɣent les décisions n la commission de discipline, ar tura ur d-ffiɣent ara. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ar tura mazal ur d-yeffiɣ ara exactement ma yella Sṭif tkemmel lexsara-ines 3-0. I la première mi-temps, pratiquement 3-0 i texṣer. La deuxième mi-temps, ar tura ur neẓri ara, nesɛa un lien avec un site akken anda d-nettawi les résultats en direct. Malheureusement, ar tura ur d-yeffiɣ ara kra. Amek, normalement ad yili ifuk le match tura, meɛna ur d-nnan ara, ils n'ont pas actualisé le résultat, soit ur ttaṣlen ara le correspondant-nsen, neɣ amek, voilà. Donc, il faut noter une chose. Deg yiḍ-akini, ulac télévision de le match n la JSK. Surfet-iyi. Surfet-iyi akka, d abeḥri cwiya. Donc, ma yebɣa Rebbi, ad twalim le match JSK Magra s le live ara d-texdem la JSK s ttawilat-ines, neẓra ara tura ad nwali, normalement, point de matériel, la cellule de communication n la JSK tqeddec akken tezmer, ama d lebɣi ad texdem les lives, même anda nniḍen, mais il y a des questions de droit, hein. Yeɛni mi walaɣ imi d-xedmen, ad xedmen le live, ça veut dire ulac la télévision. Amer tella la télévision algérienne ad truḥ ad tfilmi le match, ur d-xeddmen ara, xaṭer c'est interdit. Mais ma ulac-itt, zemren ad xedmen le live, ulac wi yuɣen les images, donc normalement, akka i ɣ-t-id-nnan, yiwen ubrid nesteqsa ɣef wayakini, nnan ticki ulac la télévision algérienne, donc ur tesɛi ara l'exclusivité bac ad texdem, bac ad téléviser, donc tzemreḍ ad txedmeḍ le live à partir du stade, ttsemmiḥen-as. Voilà. Donc, yecba-d Rebbi ɣef wayakini ur d-truḥ ara, acḥal ayakini tura ur d-truḥ ara la télévision algérienne ɣer daki, ɣer Tizi Uzzu, bac ad téléviser les matchs. Acu ɣef waya, c'est un grand point d'interrogation. Xas akken i nesla quelques déclarations ɣef les droits de télévision, anda imḍebbren nnan-as ilaq ad aɣ-id-xellṣen bac ad filmin, ilaq ad aɣ-id-xellṣen. Ay ma, ils les ont pris au mot, voilà, hein, ad d-awin matériel-nsen, imi ur ten-ttaǧǧan ara ad filmin neɣ ad d-yeḍru un incident. Donc, nniɣ-awen-id kan, l'ENTV, steqsaɣ yiwen ubrid les caméramans-nni yettuqamen, nniɣ-asen acḥal teswa, acḥal yeswa yiwet la caméra. Caméra mačči am tigini i nettawi nekkni ad d-neṭṭef akkagi, la wid ixeddmen tura les films s ttawil-akini n lmubil, ad d-taɣeḍ Huawei neɣ ad d-taɣeḍ kac ḥaǧa, ad txedmeḍ un film. Eh oui, tura llan wid ixeddmen film, mais la qualité de l'image drusit. Tandis que les caméras-nni n la télévision, ifi i d-ttaṭṭafen les scènes, anda la qualité d'image, ma tettḥerrik la caméra, ur tettḍeyyiɛ ara les pixels neɣ ayen. Xaṭer tura mi ara wen-id-ṭṭfeɣ takini, ad tt-dewwreɣ akkagi, les pixels ttruḥunt. Donc la qualité de l'image, elle n'est pas fameuse. Surtout ɛad ma teṭṭfeḍ ttelɛaben dihina, tettḥerrikeḍ akka la caméra, ur d-tettbin ara la qualité de l'image. Tandis que les caméras-nni d lɛali-tent, lɛali-tent, précision, les pixels, le taux de pixels, neɣ amek i sen-qqaren akkit, techniquement, tidak-nni, donc, swant, swant mliḥ. Yiwet la caméra teswa 4 imelyaren u wac. I d-yenna le caméraman-nni, nniɣ-as acḥal teswa la caméra-yakini. Ttḥadarent-tent bezzaf, plus ad d-awin un gros camion, les câbles, ayen, c'est tout un travail. Ḥadret ad as-tinim yeshel ad d-txedmeḍ en direct i la télévision. C'est très, très, aṭas n les techniciens, kul yiwen ixeddem lxedma-s, kul yiwen yettabaɛ lxedma-s, le réalisateur yesɛa toute une, amek i s-qqaren, tout un studio anda d-yettxeyyir les images ad d-yesɛeddi, ma la caméra 1 neɣ la 2 neɣ la 3, la 4, la 5, tid, le replay, et cetera. Donc ça coûte cher les caméras-nni. Donc ttagaden ɣef le matériel-akini, voilà, ur ẓriɣ ara tura, ɛla kul ḥal, c'est un grand point d'interrogation, acu ur tettruḥ ara la télévision algérienne ad tfilmi dakini di Tizi Uzzu, acḥal ayakini ur nwala ara la télévision algérienne tesɛedda-d le match n la JSK dakini, acḥal ayakini, ça fait un bon bout de temps ur ten-nwala ara dakini. D acu, qu'est-ce qui se passe? Ur neẓri ara. On espère que les responsables de la JSK ad t-id-inin, ma yella yiwen wass d asist ad t-id-inin. Mazal le championnat ad ikemmel. Ad d-iniɣ kan dɣa le championnat yeffeɣ-d wawal belli ad ikemmel arma d ass n 21 ɣuct, arma le 21 août ara ikemmel le championnat dakini di tmurt n Lezzayer, ɛla ḥsab akken d-yenna Mass Yasin Ben Ḥemza, le vice-président de la FAF. Netta i t-id-yennan, yenna-d belli la fin du championnat, ce sera le 21 août. D ayen i d-yewwi Mass Samir Lamari, uneɣmas n Liberté, di la page Facebook-ines, yenna-d ayakini, umbeɛd yesteqsa, il s'est posé des questions, Mass Samir Lamari, yenna-ak, est-ce que la FAF teṭleb tikkelt nniḍen bac ad twexxer la date i ara communiquin wid ara d-yekkin di tilɣuɣa, di les compétitions africaines, yenna-d ur d-yeffiɣ walu ɣef wayakini. Amek ara ifak le championnat le 21 août, alors que, amek i s-qqaren, la CAF nettat tefka-d ad twexxer le délai jusqu'à fin juillet, hein, jusqu'à fin juillet. Mbeɛd nnan-ak jusqu'au 15 août, tura 21 août, est-ce que ad teqbel akkit la CAF takini? Ur neẓri ara. Donc, ma yella kra, ad awen-t-id-nawi. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad wen-id-iniɣ. Donc, le plus important, la JS Saoura texṣer, yiwen yiswi ɣer ulac, donc ad teqqim deg umkan. Lmuludya n Lezzayer akked Lmuludya n Lezzayer, oui, Muludya Wehran akked l'USMA xedment match nul, anɛam, ça veut dire c'est favorable i la JSK, ma terbeḥ 3 points, ad tqerreb mliḥ ar le podium. U le plus important, Sṭif. Sṭif, nettat i tama-s, texṣer di Lemdeyya. Tlata yiswiyen ɣer ulac, wakini la première mi-temps kan, ur neẓri ara tura amek ifuk lmatch, ad yili yekfa akka tura, ad nuɣal ɣur-s mbeɛd. Lmuludya n Lezzayer ad telɛeb nettat akked Lwidad n Tlemsan, ma d CRB terza ɣer Belɛebbas. Est-ce que Belɛebbas ad d-teḥyu, ad terbeḥ CRB? Ur neẓri ara. Bien sûr, neḍmeɛ ad texṣer CRB, bac kan la JSK ma terbeḥ ad taẓ ar zdat. Ma ulac, ulac fell-as, c'est pas la fin du monde. Ihi akkagi, le live, bac ad twalim le match n la JSK, ruḥet ar la page Facebook n la JSK, ma ur ken-blokin ara, axaṭer ça parle de blocage. Si tu es bloqué, ur tezmireḍ ara ad twaliḍ la page n la JSK. Donc, ruḥet ar la page bac ad twalim le live akini, u le live akini bla ccek ad t-id-partajint les pages nniḍen. Donc, Xas ur twalam ara di la page n JSK, ad twalim di kra n les pages nniḍen. D wagi kan i wen-d-wwiɣ tura akkagi, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n dakini, ad d-uɣaleɣ une dernière fois, ad waliɣ Sṭif amek ifuk le match-ines, u ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Azul. Akken ken-weɛdeɣ, wwiɣ-awen-id les derniers résultats i d-iffɣen, timliliyin i ifuken ass-akini, n wass 29 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Donc les résultats définitifs, donc match terminé, akken d-ffɣen akkagi, c'est officiel, hein. Qsenṭina terbeḥ la JS Sawra yiwen yiswi ɣer ulac. Lmuludya n Wehran akked l'USMA xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. L'Olympique Lmedya akked Sṭif, terbeḥ Sṭif tlata yiswiyen ɣer yiwen. Donc Sṭif tuɣal-d avec un but berk. Nnehda terbeḥ la JSM Skikda sin yiswiyen ɣer ulac. Lparadu yexṣer deg wannar-is zdat n Cclef tlata yiswiyen ɣer yiwen. Rulizan terbeḥ Ɛin Mlila sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc voilà d acu i yellan comme résultat ar tura. Mazal ttkemmilent temliliyin nniḍen. Anta d akkit match nul, anti, amek i s-qqaren, Lmuludya n Lezzayer akked Lwidad n Tlemsan, anta d ulac ar ulac, Belɛebbas akked CRB bdant temliliyin, ulac ar ulac, Burǧ Buɛrariǧ akked Biskra, ulac ar ulac, bdant akkagi tura, presque la première mi-temps, ma d JSK ad tebdu akka, donc ɣef 8 n yiḍ akkenni. Nniɣ-awen ad t-id-ɛiwdeɣ, bien sûr, d yiwet temlilit ara twalim s le live ara d-texdem la JSK s ttawil-ines, ay axaṭer ulac la télévision algérienne, donc bac ad d-filmin, ad xedmen le direct akini. Donc, pas de télévision, mais il y aura un direct. Ad twalim di la page officielle n la JSK, s ttawilat n la cellule de communication n la JSK. Neḍmeɛ ad ilin, ad ibin mliḥ le live bac ad t-netbeɛ. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nuɣalet imi ara tfak, imi ara tebdu la deuxième mi-temps, temlilit, neɣ uqbel kra, ad nuɣalet, ad nwalit yid-wen s srid nniḍen, ad nwalit timlilit akini n la JSK akked Magra. Timlilit, c'est une finale avant la finale de la Coupe de la Ligue. Diɣenni d yiwet n temlilit yesɛan azal aṭas i ukemmel tilɣuɣa n la JSK, surtout pour le podium. Neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ. Voilà, et que le meilleur gagne, ɛla kulli ḥal, ddabex uḍar, am addal anda yebɣu yili, ilaq ad yesɛu azal n tiddukla, azal, s-nini, leɛbad ad uɣalen d atmaten, ad xeddmen leqdic akini pour la fraternité, l'amitié, voilà, et la solidarité, surtout pour les sportifs, axaṭer les sportifs i d-yettaken l'exemple i la société, les sportifs, les artistes, les intellectuels, d nutni akk i d-yettaken l'exemple i la société bac ad telḥu akken iwata. Donc, le meilleur exemple ad t-id-fken, c'est la sportivité, c'est l'amitié, la fraternité, d urar agréable, et cetera, et cetera, et cetera. Wagi kan ad wen-id-iniɣ, iwet-iyi umeḥrar ar dakini, twalam, qerriḥ. Tineggura-yakini, ciṭuḥ kan ara ɣ-iqerḥ nekkni s imɣaren. Le vieux youtubeur vous salue, aql-aɣ dakini, daymen yid-wen. Voilà, aql-aɣ ttsellimeɣ akkit ɣef Ibellireǧen akini, qrib ad srifgen akkit. Llan wid yesrafgen, voilà, d wid les voisins-inu. U ḥemmleɣ, bien sûr, le voisinage-nneɣ akkit dakini, la cité n Kalitus, i ḥemmleɣ acḥal ayagi tura i lliɣ dakini. Ça fait un bon bout de temps, depuis 94, i sṭaliɣ dakini, ḥusseɣ iman-iw d axxam-iw, d atmaten-iw akkit wid yellan dakini, ttqadaren, llan wid yettwalin balak les quartiers populaires, qqaren-as, oh, dihin, dihin, la xaṭi, la leɛbad bien, ils sont respectueux, voilà. Imi ara twalim un quartier populaire quelque part, ḥadret ad txelɛem, ad as-tinim widak-ina, surtout llan wid yesɛan deg uqerray-nsen lweswas, ad walin un quartier populaire, ad ḥeqren, la xaṭi, d leɛbad yetturebban kter n wid yettilin i les quartiers huppés, akken qqaren. Donc, d wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ qrib ad yadden ccix, umbeɛd wid yebɣan ad ẓẓallen ad ruḥen ad ẓẓallen, wid ur yebɣan ara ad ten-id-yehdu Rebbi yiwwas ad ẓẓallen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.